السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين ورحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا أبو أرواح، يا عالم الغيب والشهادة، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. يا الله، إياك نعبد وإياك نستعين. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. To pada syukur mappuji tanrigangka lao ri sisi arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena kita masih diberikan kenikmatan, baik berupa kesehatan, kesempatan, begitu pula dengan umur. Dan nikmat-nikmat yang mengandung, yang tertuju kepada kehidupan ukhrawi kita, iyanaritu nikmat Islam, nikmat iman, dan nikmat ihsan. Sehingga jamaah yang dimuliakan, terjadilah keseimbangan antara atuo-tuongetta okko lino. Nasaba wedding jaji ipakeni makkareso, iyanaritu kesempatangnge nawarengngi Puang Allah Ta'ala, adisi-disingengnge awatangnge nawarekki Puang Allah Ta'ala, makkotoparo kesempatangnge. Akan tetapi, ada hal iya engkai parellu to ipakkiguna ri lalenna iyewe atuongetta, sehingga bukan hanya tubuh kasar kita ini yang tennia makkeda iyewe batu bokong sara'ta messo, iyarega makkeda tomatoa riolota aja'na tubuh Adami bawang messo, tapi ternyata tubuh alusu'ta engkai maluasa. Maka terjadilah keseimbangan, jamaah yang dimuliakan, narekko engkani yasengnge teppe', engkani yasengnge ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah kita akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan terutama keselamatan di akhirat nanti. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, engka tu werekkada makkeda pammase nennia akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Ini hampir sama, nayakia mengandung makna dan pengertian yang berbeda. Iya ko makkeda tauwe pammasena Puang Allah Ta'ala, ini tertuju kepada rahmat. Iya tosi narekko makkeda akkamase simatana Puang Allah Ta'ala, maka ini tertuju kepada hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mesti ibedakangi. Nasaba iyatu itellai pammasena Puang Allah Ta'ala, semua manusia diberikan oleh Allah. Sininna iyaro atanna Puang Allah Ta'ala iyareng maneng. Secara umum iyareng pole ri Puang Allah Ta'ala. Apakah dia diberikan kesehatan, diberikan umur, iyarengngi kesempatan, iyarengngi asogireng, iyarengngi pangkat dan jabatan, lao ri tau engkai suju lao ri Puang Allah Ta'ala, makkotoparo tau de'e nengka nasuju lao ri Puangnge, iyareng maneng bangsana iye. Tau engkae tuli maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, makkotoparo de'e nengka namaringerrang lao ri Puangnge, iyarengngi pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyasengnge akkamase simatana Puang Allah Ta'ala, iyare identik dengan hidayah, iyarega to makkeda rio simatana Puang Allah Ta'ala, hanya orang-orang yang taat beribadah kepada Allah. To engkai berusaha paddeppe alena lao ri Puanna, bangsana na iyoreng iyanaritu iyasengnge sipa akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro yasengnge pammasena Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan, yang berkenaan tentang yasengnge Ar-Rahman. Malabu Puang Allah Ta'ala, de' namakkeda iye tau de' nengka ningerraka, iye tau de' nengka na, tidak pernah sudah, tidak pernah mengenal siapa Tuhannya. Iyaro maneng ri Puangnge. Jadi, persoalan yang namanya kehidupan di dunia kita ini, matanre'na pangka'ta, iyarega megana waramparatta, tuli madisikki matteru, nawareng tauwe apawatangeng Puang Allah Ta'ala, tidak boleh terbesit dalam hati kita, maka nafojini Puang Allah Ta'ala iyaro. Sementara engka tau taat beribadah, iwarengngi lasa, lalu kemudian kehidupannya sederhana saja, tidak boleh terbesit dalam hati kita, makkeda, "Icaccai pole ri Puang ero." Kenapa? Karena di sini ada dua sifat makkisipa, iyanaritu sifat Rahman dan sifat Rahim. Yang iyana duai sifat, jamaah yang dimuliakan, biasa upaletturekki, iyana duai sifat yang memberi iyarega engkai okko ilalenna bismillah. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, oleh karena itu, iyami engkai wedding iparellu idi isappa. Pekko carana na engka yaseng akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Iyarega rio ri simatana Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Dan caranya, salah satu cara di antara ini, iyanaritu nasaba engkangatta iyewe berusaha dengan sekuat tenaga, baik secara zahiratta maupun secara batin kita mendekatkan diri aleta lao ri Puang Allah Ta'ala, gangkanna ilolongengngi yasengnge akkamase simatanai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Insya Allah, narekko ilolongenni tu yasengnge mahabbah, pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng. Namuniro mappada kama-kamai loppona iyatu sipa akkamasena iyarega pappojinna Puangnge nataroangngi ilalenna ati macinnotta. Maka terkadang kita lupa, yallupai makkeda ternyata deceng napale iye pigau. Iye, tuli yallupaini, yallupaini makkeda deceng na ipigau. Yallupaini makkeda inilah bentuk ketaatan kita. Iyapa ko narekko de'pa gaga iyaro yasengnge battuanna, de'pa nataro Puangnge sipa akkamase simatana, iyarega pappojinna Puang Allah Ta'ala okko lalenna atitta, terkadang irekeng-rekeng mopa, makkeda iya essoe mebbuka deceng, iya essoe loka masiji e dan lain sebagainya. Tapi insya Allah, narekko engkani iyaro yasengnge pappojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna atitta nataro Puangnge, maka kita terkadang yallupai mettoni yasengnge makkeda, deceng pale ipigau. Ini yang harus kita, ini yaseng makkeda sifat ketawaduan yang kita miliki, makkeda tomatoa riolota, mattubu tubunna na Adam naputubu, nyawana na Muhammad napunyawa. Karena sudah ada keseimbangan antara kehidupan di dunia, tapi de' nallupai makkeda ternyata engka mato attuanna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Inilah yang terkait, yaitu nappai makkeda lalenna Akorangnge, apakah kalian mengira bahwa para wali-wali Allah, tau ripoji ri Puang Allah Ta'ala mati, de'na mate, bahkan mereka mendapatkan rezeki di sisi Allah. Dan kita berpotensi semua menjadi wali-wali Allah, cuma laimmi batena Puang Allah Ta'ala marekki pappoji, tidak sama semua. Ya, de'na pada maneng. Pada-padanna to ripanritata gurutta dalam riwayatnya, Kiai Haji Muhammad Tahir yarega to makkada Imam Lapeo. Ini diceritakan dalam kitabnya. Engka to tiwi siaga eganna semme ko masiji'na yang ada di Polmas sana. Herang manenni tauwe. Makkada niga melli we semmengnge. Gangkanna iyaro nange bawa iyaro semmengngero nite fotona gurutta. Makkada iya naseng wajai, engka wajai. Iya engka wajai, iya naseng fotona gurutta nita. Iya. Tapi makkada tauwe mettani matena gurutta, mettani matena, makkada alena toha waja iya semmengnge. Ini luar biasa. Inilah kekuatan Allah. Iyena yasengnge ke makkada awatanganna atae. Nasaba magi, nasaba engka kamase simatana pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Jadi hal-hal yang tidak masuk akal, de' nattama akkalengnge, dan itu akan terjadi nasaba elo simatana Puang Allah Ta'ala. Dan ini pun sering kita alami, jamaah yang dimuliakan. Pattulunna Puang Allah Ta'ala yaddannuangnge. Nasaba magai, nasaba engka sipa akkamasena. Kenapa magi namuncul sipa akkamasena Puang Allah Ta'ala ko idi maneng? Nasaba berusahaki untuk paddeppei aleta lao ri Puangnge. Pada-padanna yang kita lakukan pada subuh hari ini, de'gaga to passaki, nasaba engkangannami accenningeng ati, sehingga pada engkaki maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong mabbarakkai untuk papole yasengnge ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba de'gaga yakkattai sangadinna sipa akkamasena, iyarega riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyena yasengnge makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa idza ahbabtuhu kuntu lahu sam'an wa basaran wal fuada." Narekko upojini naseng atakku naseng Puang Allah Ta'ala, maka sayalah yang ada di pendengarannya, iya'na naseng tu okko paringkalinganna atakku. Wa basara, nennia iya'tona okko pakkita matanna. Wal fuada, na iya'tona engkai okko ilalang atinna. Pabbatuanganna iye werekkadanna Puang Allah Ta'ala makkada kita semua ini, bahkan napas pun, massu muttawana iyaro nappasetta, semua itu petunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala. De'gaga laing sangadinna petunjuk pakkedona memang toi hanaseng pole ri Puangnge. Kenapa? Karena napojini Puangnge, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Lalu kemudian, di samping kita nawarekki Puang Allah Ta'ala yasengnge pammase, kita juga ini insya Allah akan diberikan yang namanya hidayah, yarega pappojinna Puang Allah Ta'ala. Wedding kapesa-kapesa aleta di setiap dalam kehidupan, perjalanan kehidupan kita. Engkana tu naengka wettu matabbuttu samanna tabbuttu iyaro akal pikiratta. Iya. De'na nerisseng makkeda aga na lala wedding yola. Na okkoni monro Puang Allah Ta'ala sitonganna tulungi atanna. Sebagaimana firman Allah makkeda, "Wa may yattaqillaha yaj'al makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Jadi nigi-nigi tau mitau naseng lao ri Puang Allah Ta'ala, maka saya akan berikan jalan keluar pole ri sininna persoalan-persoalan kehidupannya dan akan diberikan rezeki tak disangka-sangka dari mana datangnya. Mungkin tahun kemarin purani ucaritai iyewe siddi kisah, tapi tidak apa-apa kita ulangi kembali. Ya, untuk memurnikan yang irilisui penga, battu ingerrangi penga makkeda, oh, ternyata betul-betul pattulunna luar biasa Puang Allah Ta'ala. Nah, ada seorang dokter, jamaah yang dimuliakan. Iyaro tauwe telleppoi. Buangi kasi okko kecelakaan di motornya. Dan pada waktu itu, ternyata dia diponis bahwa akan diamputasi kakinya. Iyasengnge pale amputasi, laiteppa ajewe. Makkeda iyaro tauwe kecelakaangnge, aja na kasi tatiwika lao dottoro'e, aja tatiwika lao ko rumah saki'e. Nasaba de'gaga kasi pakkulleakku, de'gaga pakkulleakku untuk waja iyaro biayana. Ternyata makkeda iyaro dottoro'e, "Pak, iya'pa insya Allah nasaba Puang Allah Ta'ala, iya'pa nasaba waja manengngi siaga eganna biaya yang dibutuhkan matu iyaro operasitta, iya manapa wajai." Masya Allah. Iya dottoro'e makkeda. Iya. Lalu kemudian jamaah yang dimuliakan, berselang beberapa bulan, gangkanna madisinni iye nangnge tauwe kecelakaangnge. Jokkasi kasi lo sappai dottoro'e, lo ko kantoro'na dottoro'e. Makkeda dottoro'e, "Magi sitangka lokkomi, Pak?" Makkeda, "Tabe, Dok. Saya datang di sini untuk hanya mengucapkan terima kasih banyak, nasaba pattulutta kasi." Makkeda, "Aja na tongka, aja na toloko, iyemi tu melo tapau. Nasaba aja gammana mompo si ilalenna atikku kasi makkeda, he, mompo yasengnge atakkabborokang okko ilalenna atikku, gangkanna upalettui okko sininna pada-padakku dottoro makkeda, itai he, nassabari namadising nasaba iya, iya mana waja, iya mana biaya sininna, biaya-biaya yang dibutuhkan dalam operasi itu, iya mana tu wajar. Ini yang saya takutkan, kata dokter. Iya na kasi he. Iya na kita ura ledda narekko mompoi atakkaborokangnge melo riasengnge ko lalenna atikku. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, dalam satu waktu, engka nengka wettu, Iyaro dottoro'e engka dua pasiennya yang hampir sama namanya. Siddi malasa ujang-ajangeng, siddi stroke. Siddi ujang-ajangeng, siddi to stroke. Gangkanna iyaro nangnge we dottoro'e nasuroni asistenna untuk mokirengngi makkeda iye pabbura untuk iye penyakit stroke e. Iye pabbura tarengngi untuk yang penyakit ujang-ajangeng. Lalu kemudian jamaah yang dimuliakan, de'na siaga ega wettunna maitta, de'na maitta tappa nolli pengeng iyaro asistenna ko dottoro'e, pitangnga gare iyaro resepna kega tarengngi iyaro tauwe nang ero. Gangkanna nitai makkeda dottoro'e, nacampa mani bawang linrona, nakatenni bawang linrona dottoro'e, jamaah yang dimuliakan, makkeda sala-salanni pabburae. Seharusna iye pabburae nangnge untuk lao ko tau jang-jangangnge. Tapi iye pabburae siddie lao ko tau nakenna stroke. Kira-kira ilalang pikiratta sining tomatoakku aga terjadi ko mappakkue? Iye, aga terjadi? Mancaji racung iyaro, bahkan bisa malpraktek, bahtuanya bisa, iya nassabari tauwe nawedding mate. Wedding jaji nassabari namate tauwe. Okkoni tujunna. Iye nangnge dottoro'e, de'na gaga pakkulleanna kasi. Nasa melo lo sappa iyaro nangnge tauwe, de'toni risseng makkeda tegi monro. Tegi monro bolana. Okkoni tujunna fatawakkaltu alallah. Okkoni tujunna sinamikan makkedana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi naseng tau mingngerrangngi Puang Allah Ta'ala, "Man ta'arraf 'alallahi fir rakhai ya'rifka fis syiddah." Na nigi-nigi tau tuli mingngerrangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu masagenana, insya Allah ringngerrang toi ri Puang Allah Ta'ala ri wettu macipi'na, iyarega dia dalam keadaan battuang de mettona gaga pakkulleanna, nasaba iyanatu nappai makkeda tomatoa riolota, Sellu ri ale kaboe, napusa nawa-nawa, atie mallolongeng. Battuangenna ada, iyako akkalenna melo ipake na de'na je gaga. Iya, de'na gaga. Nasaba iye pabburae sala-sala memattoni ha. Jadi atie mallolongeng battuanna de'na gaga, fatawakkaltu alallah, iserahkan maneng mani lao ri Puangnge. Apa yang terjadi, jamaah yang dimuliakan, dengan kuasa Allah? Ternyata beberapa waktu berselang, engka nangnge iyaro pasiengnge. Loi menghadap okko dottoro'e makkeda, "Dok, terima kasih." Makkeda dottoro'e, "Magi tamatterima kasih?" Makkeda, "Alhamdulillah, passabaranna pabburata napaja lasakku." Subhanallah. Iye, passabaranna pabburata napaja lasakku. Ha. Padahal iyako akkalengnge melo ipake, akkalengnge melo ipakkeguna, jamaah yang dimuliakan, tidak masuk akal. Iya, tidak nattama akkalengnge makkeda iyaro passabaranna pabbura stroke e, napadisingi tau ujangangnge. Makkotoparo sebalikna. Kenapa? Karena memang sudah diresepkan seperti itu. Nasa memang to pura mettoi natoro tau makkeda makkuye, lao-laona iye aturanna iye pabburae. Tapi karena kuasa Allah, tapi nasaba tuli itulungi padatta rupa tau. Tuli engkaki maddannuang ri Puang Allah Ta'ala, kita berbuat baik, tapi bukan lagi karena makhluk. Tanniana nasaba engkai me engka daun, engka buah nasampo daun. Tanniana iyaro, bukan lagi itu yang kita pikirkan ketika kita berbuat baik, yaitu nappai makkedannangi bicaranna anatta, makkeda, "Yallupaini," makkeda ternyata deceng ipigau. Kenapa? Karena hati kita terpaut dengan Allah. Simata Puang Allah Ta'ala meni bawa to mappigau, gangkanna apa yang Allah akan menolong kita semua. Mesti natulukki Puangnge ketika kita dalam keadaan terdesak, narekko darurani, pusani, pusa nawa-nawani, makkeda aga naje melo ipigau e, gangkanna fatawakkaltu alallah, kita kembalikan sepenuhnya kepada Allah, maka datanglah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah bukti-bukti makkeda aja tapetturennu pole ri pammasena Puangnge. Cuma terkadang kita ini tidak sabaran. De'mi natu maladde sabbara. Padahal wattunna meloki mitai tajanna lino, biasa to upaletturangngi makkeda, semua itu persoalan, baik itu rezeki, jodoh, kemudian pekerjaan dan lain sebagainya, pura memang toni natoro Puangnge. Wattunna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Wattunna ila tampu'na indo'ta, melo'ta ipassu mitai tajanna lino, semua itu sudah direncana, battua pura mattoi napattantu Puang Allah Ta'ala. Nakko napattantu mattoi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iya atakku sogi, insya Allah de'ta mate narekko de tasogi. Napattantu atanna Puang Allah Ta'ala, ini adalah kehidupan sederhana. De tamate. Battuanna ada de tasogi tu, makkotu matteru. Kenapa? Karena Allah sudah menentu. Tapi persoalan upalisui denre, maka ada persoalan kekayaan dan persoalan harta, pangkat dan jabatan bukan berkenaan tentang persoalan ketaatan. Maka napuji de napujiki Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkeda Puangnge, engka mattotu naseng atakku, narekko de uwarengngi waramparang, narekko de uwarengngi pangka nennia jabatan, maka dia tidak, de nulle massompai ko iya naseng Puang Allah Ta'ala. Begitu pula sebaliknya, sining tomatoakku, narekko iye tauwe de upasogii, tette uwalengngi lasa, lalu kehidupannya hanya sederhana, tette matoi nasompaka naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi tergantung okko idi mani bawang kehidupatta makkukkue, pekko keadaatta makkukkue, yang kita tidak harus lupakan, de'na wedding yallupai, yaitu tuli engkai takabbere'e mangolo atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, apapun kondisi kita, jamaah yang dimuliakan. Iyantu nappai makkeda tu ri panditata, ko persoalan lino, okkomi pala limatta itaro, tapi ko persoalan akhirat, yarega persoalan agama, okko ilalenna atitta tataro. Aja na tabbale-bale. Iyako persoalan lino okkoi atie itaro. Iyantu nappai biasa kasi engka tau. Iyako elei tette pituni loni okko tiang listrik tuli horma matteru. Iya, tuli horma matteru. Magi? Ternyata dalam kehidupannya loi kasi mandaftar polisi, loi mandaftar tentara, tapi de'na lulus, tapi maladde okko atinna nataro iyaro jama-jamangnge, gangkanna lesse iyaro pattuanna ada, tuli okko mani ko ele, tuli horma mani kasi ko tiang listrik, tuli horma. Kenapa? Karena hatinya belum mampu menerima ketetapan Allah. Nasaba okko atinna nataro iye linoe, jama-jamangnge na pura metto napattantu Puangnge. Iya. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan. Jadi aja na ibali makkeda iyako persoalan lino, okkoi pala limatta tataro. Baja na sangngadi nataddanna iyaro waramparangnge, baja na sangngadi nalai Puang Allah Ta'ala pangka jabatatta, baja na sangngadi nalai Puang Allah Ta'ala adisi-disingetta awatangatta. Isapurru mani bang arwai makkeda, "Bismillah, tawakal Allah." Anutta memang Puang. Iya, anutta memang. Jadi dena tu stres, dena tu aga, kita tidak lagi merasa risau narekko teddenni iko pala limatta. Iyantu nappai jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wettunna massuki pole ri babuana indo'ta, ikemmoi jolo pajjagguru'e, nainappa laiwukka mappakkoye. Kemudian juga dalam keadaan menangis. Terri toi tu anak loloe. Itulah passabaranna. Itu anak loloe, narekko bunga ijajiangnge, makkemmo jolo. Ko purai nakemmo limanna, nappa lebbessi mappakkue. Dalam artian, iya, purai janciakko Puangnge, makkukkue okkoni lino, lono pada musappai. Iya. Loni pada tasappai. Nasaba okko metto tu lino tu makkareso. Okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala de'na gaga. Wassele'na mani ba pole karesota. Makkadasi tauwe magi pale natterri anak loloe. Makkai pappibalinna, engka tellu pappibalinna. Yang pertama pappibalinna dottoro'e yarega perawa'e sibawa sanro pimmana'e. Makkada, "Ustaz, iya ku de'na senna terri tu masileng-sileng. Iya poko terrini, alhamdulillah, sapuruni are makkai tuoni ro, cocok mato." Lalu kemudian engka to pendapat yang kedua makkada, maga tosi pale natterri anak loloe makkada kallala macipi naola makkada, "Cocok matoje iye." Tapi ipalisi pakkutanana, ibali pakkutana, ipalisuangi pakkutanana makkada makkukkue operasi mani tauwe. Operasi mani tauwe. Maluanni ero magagai ro, operasi mani. Mepekko natuli terri mato ananae. Naterri mato. De'na ulle baliwi. Iya. Jadi modernna makkukkue operasi ni tauwe, wattangi mani bawa nonroi mani. Lalu pendapat yang ketiga, jamaah yang dimuliakan. Pendapat yang ketiga, iyena pada yakkatenni, makkeda iyatu nassabari, naikemmo iro, lalu kemudian kita menangis pada waktu kita dilahirkan, itu anak lolo tuli terri wattunna mabiccu, nasaba iyaro tuli engkai okko ilalenna atinna, makkeda ulle moga kasi matu ga, ulle moga matu ya jam parentana Puangnge, ulle moga kasi suju ko yolona Puang Allah Ta'ala, ulle moga maddampe-rampe maringerrang lao ri Puangnge. Jangan sampai penglihatan ini Allah memberikan penglihatan. Tuli uitammi iye tajanna lino, lollo lise'na lino, gangkanna wallufaini untuk mingngerrangi Puang Allah Ta'ala. Maka inilah jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang dikhawatirkan iyaro idi sitonganna wattutta mancaji anak lolo mopa. Tapi alhamdulillah, dengan kekuatan iman yang Allah berikan kepada kita, tuli ingerrang matteru. Iyantu nappai makkeda ada ketaatan yang kita lakukan, mompoi pole ku lalenna ati macinnotta, nasa engka mato energi naurengngi Puangnge, sihubungekki sibawa Puang Allah Ta'ala wattunna ila tampu'na mopa indo'ta, jamaah yang dimuliakan. muliakan. Dan inilah yang kita pegang sampai sekarang ini, sehingga tuli engka mukki massompa lao ri Puangnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu terakhir engka melo upaletturekki, mammuare bare insya Allah engka tu mancaji akkatenniang messe lao ri aleta maneng, terutama engka anakta mabbicara, iyanatu ipasisumpungi iya sikkiri'e lao ri Puang, ipasisumpungi ero sikkiri'e, aja amma nawedding mancajiwi apaccingeng ri lalenna atitta. Kegaero sikkiri sebelum subuh atau sesudah subuh, ipuadani makkada, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah." Iyaro bawang tassikkiri ko sebelum subuh atau sesudah salat subuh. "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, la ilaha illallah, astaghfirullah." Sampai 100 kali, 100 kali, cinampa mi ero, cinampa mi 100 kali. Tapi engka rahasiana, napodakke to ri panritata anre gurutta, makkada pattungka sininna lanro aleta, laheratta, siobatetta iyaro sikkiri'e, sarekkuammengngi mancaji tubui ri aleta nennia mancaji nyawa toi. Kega yaseng? Contoh, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, wekka 10, okkoi tujunna akkala pikirangnge. Lainiakengngi, e Puang, taddampengngi sininna iya akkalakku e, pikirakku tuli, we, sembarang tuli napikkiriki, napikkiriki. Aganna mita tuli pikkiriki, Puang, taddampengngi kasi pikirakku. Wekka 10 ero. Kemudian agapi, lo siawa, pakkita matatta, naurekki Puang Allah Ta'ala pakkita mata, iniakengngi, e Puang, taddampengngi sininna iye dosana pakkita mataku yang seharusnya uwitai decengnge Puang, tapi tuli meto mita anu makallengnge, wekka 10. Lalu kemudian ingat tasi e parimotta, iniakengngi sikkiri tannangiro, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, la ilaha illallah, astaghfirullah. Kita niatkan untuk dosa yang dialami, iya engkae nappasetta, iyarega ingetta, pakkotoro paringkalingae, lalu kemudian itenggorokangnge, iye we, tagerro'e parellu to tu illo doang, illo to sikkirika iye, illo toboaka iye, nasaba tuli melo to tama anu makka masalae. Iye. Melalui apa namanya, tenggorokan inilah seluruh makanan dan minuman yang masuk ke dalam tubuh kita. Illo tobaka to iye we, tigerro'ta iye. Wekka 10 to sikkiri'na. Lalu kemudian aga si atie. Aja gammana malasa atie, illau tobaka toi atitta. Lalu kemudian iye wattangnge, illau toba toi, illau tobaka toi, sikkirika toi, illau tobaka toi iye wattatta. Mudah-mudahan tidak menampung, battuanna de'na tuli melo natangkung anu harangnge ilalenna wattangnge. Lalu kemudian pallawanganna, iyaro pallawanganna, aga senna? Idi mani missengi. Iye. Pallawanganna iyaro poppattaro. Tuli laoi sikkirika toi iyaro. Iya, tuli sikkirika toi. Lalu kemudian kedua kaki kita ini dizikirkan, diniatkan zikir subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, la ilaha illallah, astaghfirullah. Iyana yaseng makkada, insyaallah apaccingeng lahirang, makkotoparo apaccingeng bateng engka naorengnge Puang Allah Ta'ala. Kira-kira inilah barangkali yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mari kita tutup dengan doa sejenak. Mudah-mudahan Allah memberkahi pertemuan dan memberkahi pada subuh hari ini, insyaallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim bi adadi kulli da'i wa dawa. La ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma sarrif qulubana ala taatika. Allahumma faqqihna fid din. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Amin ya rabbal alamin. Innallahal musta'an alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.